Rusiyeniñ provokatsiyası Qırımnıñ işğal başlıqları halqara adlı konferentsiya afişası içün İstanbul tehnikiy universitetiniñ logosını qullandı. Bu konferentsiya işğal etilgen Qırımda keçmek kerek. Türkiye aliy oquv yurtu öz iştirak etüvini red etti, UATV mühbirlerine bergen tefsirde rektorat matbuat hızmeti qayd etti ki, logotip qullanğanı aqqında haberleri bile olmağan. Bu işğal akimiyetiniñ bu kibi endi birinci provokatsiyası degil. Evel İstanbuldaki musafirhanelerinden birinde Rusiye tarafdarı olğan teşkilâtlar Qırım adlı forumnı keçirdiler. Türkiye Tışqı işler nazirligi bu tedbirni takbih etti. Logotip vikoristovuavsia. Logotip universitetniñ razılığı olmadan qullandılar. Alimler konferentsiyada iştirak etmeycekler. Tse sprobi vtâguvannâ Bu türk tarafını Qırımnıñ qanunsız işğalini tanımağa celp etmege ıntıluv. Biz ise Türkiyeniñ pozitsiyasını bilemiz, memleket İstanbuldaki iqtisadiy forum aqqında aytqanda öz fikirini kene de tasdıqladı. Türkiye qayd etti ki, Ukraina suverenitetine ve topraq bütünligine qol tuta.